Saa 4 na ndakĩka nĩ 36. Maũndũ mokĩte nesa kabisa. Netha nakwĩa mũndũ wakwa atĩ future yaku kana vaya wakwa, ũketha maisha maku wĩ reflect ũndũ watũmĩaa ĩndĩ wana waku, ũyuthi waku, ĩla waĩ na mbesa weekie ata? Kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Netha nakwĩa mũndũ wakwa, etha ndũkwĩkĩa vitii maũndũnĩ, ũkoola nza wakwa nĩkwĩthĩwa avika vandũ ũkesa ĩthĩa yu inyaku atuma soka, rĩu akũlya, "Ndĩ ũmae wenyu aendie nakũ?" Wĩthawe wĩ vaya aĩ wananĩ waku watũmĩie mbesa naĩ wasũnga, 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 wetha ndwĩ kĩndũ. Esa ũlilikana kaĩ nao mũmalũkilye o mau, ote sua na nĩũlile ota mbaka kĩvindu nake ndaneenekya saa isu. Nĩkwĩthĩwa mũndũ wakwa ĩndĩ syana syĩ na kĩndũ kya kũtanĩa vala wĩ, ũu nĩngĩ wona wĩ na vinya ĩkĩa vitii maũndũnĩ, na maũndũ matitha me sawa sawa kabisa. Mũndũ wakwa yu ĩdeterminiwe nĩ maisha ala ũkwĩkala mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nakwĩa ve ũndũ wĩkala ũketha nĩwamenwa nĩ syana. Kwĩthĩwa meona ndwĩ maana. Mbesa mũndũ wakwa wona ũtiie mbesa nduie maishanĩ aa me vaa. Maishanĩ aa mo.